mangerai du soir au matin, et même la nuit sur le traversin. Quand Véronique me demanda de passer notre lune de miel un peu sur la Costa Brava, et puis chez sa mère à Saint-Miel, prétextant une maladie de foie due aux olives ibériques, j'ai voulu faire mon chemin de croix du côté de la côte atlantique. Moi j'aime les moules marinières comme les faisait ma grand-mère, j'en mangerai du soir. Comme on est en peu des salles, on va cette ouvrière. Non, tu peux pas aller. C'est quoi? Ça fait descendre, ça se met sur le nez, gentiment. Ça se met de façon ouais, je suis directement sur une grosse planche avec le moule et après des épines de sapin. Je savais pas quoi que c'était. Allez, attends. On y va. Non.
mesdames, prenez des petites assiettes. On va vous servir.